Pou doix daaih maaiz nyanc maaiz hopv. Hnoi-hnoi zuqc daaih maaiz nyanc maaiz hopv kouv dingc lorqc. Daaih maaiz yaac mv duqv, zuqc daaih, daaih deix yaac kouv gau lorqc daaih. Naaiv maaih nyanc hopv camv gau daaih. Se sic lorqc. Mangc gaax ngaanc ninh mbuo nyei zoux ndeic nyei dorngx ngaanc. Mbong zoux daaih nzueic gau, hingh nzoih naaiv fangx nzueic dingc, yiem jienv gu'nguaaic. Mangc gaax, gaanv hei, daaih gaanv jienv hei. Mingh liuz jangx norm mv nzueic daaih norm domh ตลาด, domh hei wuov, pou-doic hei, maaih nyanc maaih lui-houx wuov norm wuov, youc Costco wuov, yie mbuo aengx daaih dangh naaiv. Naaiv maaiz deix ga'naaiv. Hnyouv yaac zuqc lorz nyei. Gan jienv daaih mangc gaax oc, gu'nyuoz naaiv, naaiv camv gau oc. Maaih dauh dorn, dorn-fun gan jienv daaih. Mangc gaax TV, camv gau nzueic gau, jiex norm. Mangc gaax hnangv, aengx nzueic, mangc gaax ndau siqv nzueic. Zanc nyei mv jaaix, jaaix ndongc haaix naaiv. 700 lengh, 800 lengh, mv jaaix ndongc haaix. Ga'naaiv mv zeiz sic lorqc, camv dingc lorqc. Hnyouv camv dingc loh, ga'sie. A'nyeic hnyouv daaih lorz njuov, hnyouv maaih nzoih nzengc, mienh yaac buangv nzengc. Camv gau. Camv dingc lorqc. Mangc gaax deix ngongh oc. Kuv gau, naaiv zaaix ga'sie, mba'hnoi yietc ndoh naaiv, 50 ndorn, 70 ndorn, zaaix 100 lengh ndorn, mv zeiz sic. Hnyouv yaac camv dingc. Se hnyouv yaac on sale nzengc aqv naaiv. Njiec biaa ndorn, biaa ndorn. Mangc gaax huaang-huaang cuotv ndiev gaax. Mbaengx mbaengx mv zeiz sic oc. Ga'sie mangc gaax. Mienh yaac camv gau, nzorqc cing nzorqc deix nyei. Ga'sie loh. Zoux naaiv ga'naaiv aengx faaux jaax, faaux jaax daaih. Ninh mbuo zanv nyaanh daaih, maaic jaaix daaih aengx zanv nyaanh daaih ceix deic-bung yauc nyei horpc ok nyei. Naaiv hmeiv yaac zanc nyei naaiv. Hmeiv naaiv 24 ndorn. Naaiv 50 pauh hlo maaih wuov nyungc wuov. Hlo maaih naaiv 50 pauh. 50 pauh aqv. Feix nyei oc, 50 pauh aqv, 24 ndorn. Ok nyei, maaiz duqv nyei lorqc naaiv. Laengz zingh. Yie mbuo ih ndorm aengx jiez sin daaih mingh saau loh. Njiec suang mingh saau nziaauc loh. Ndorm jiez sin nziouv gau, mbenc ziangx mv baac mv haih mingh. Se gau mba'hnoi cuotv, 8 mong jiex cingx daaih, 7 norm ziangh hoc lengh aqv cingx daaih cuotv jauv. Maaih ziangh hoc gan jienv mingh mangc oc, gan jienv mingh nziaauc oc. Ndiangx baeqc nzengc. biangh nzengc loh, mangc gaax nzueic gauh. Yie lorz gaax biangh nqoi nyei hnoi la'kuqv mi'aqv, mv jangx zuqc lorz. Mouc opv loh, naaiv yaac mouc opv jienv bun wuov biangh nqoi cuotv nyungc, mv baac mouc opv nyei ndorm nziouv naaiv, opv jienv bun biangh nqoi. Opv nyei mangc mv buatc jauv yangh loh. Opv ga'naaiv. Yietc taux domh jauv daaih loh, buatc domh jauv daaih njang deix daaih loh. Buatc zengv njang camv aqv. Haiz gaax lamh taux loh, mv baac maaih 10 นาที nyei dorngx fai daaih go gauh lorqc. Yietc norm ziangh hoc lengh sai taux. Haiz go yaac oix nyanc daaih zuqc mingh lorz aqv. Ngorc daaih zuqc mingh lorz aqv. Mingh yaac mingh zie ziepc nzunc yaac mv goiv duqv. Mbong hlang gau, yie maengx jienv mi'aqv loh. Ninh mbuo njiec daaih taux naaiv daaih loh, daaih go gau lorqc liuz, yangh nyei jauv njiec naaiv daaih, mbienv njiec maengx bung mangc gaax. Wuov maengx bung mbaiv, wuov maengx bung wuov, njiec huaav bung mbaiv mangc gaax huaav bung wuov. Gan jienv naaiv jauv daaih mi'aqv lorqc. Gan jienv naaiv jauv njiec maengx njiec huaav njiec huaav. Naaiv, gan jauv mingh yie mangc hnangv laaic naaiv. Mangc gaax naaiv, wuom buangv faaux hlang gau. Gan jauv mingh mangc gaax. Mingh mangc gaax taux haaix. Mbuo gan jauv nzuonx jienv laac. Ndiev janx buangv wuov ngaanc mbong wuov, janx buangv nzengc wuov ngaanc. Faaux hlang gau. Mbuo daaih njiec huaav bung mangc gaax lorqc, seix mangc gaax huaav bung lorqc, mbuo daaih taux naaiv daaih. Njiec dauh domh njang njiec taux huaav bung mangc daaih mangc gaax. Taux naaiv daaih loh, go gau mangc gaax wuov ngaanc. Daaih go gau ga'sie mv zeiz sic oc. Gengh gaax daaih gaax. Daaih gaax taux naaiv, naaiv maaih janx camv gaax, janx nzuonx camv gaax. Yie mbuo daaih yie naaiv yiem jienv naaiv mangc gaax, mangc gaax haaix deix nor. Ok, gan jienv daaih mangc oc, laengz zingh. Mbuo nzoih diux lorqc, haav deix maaih kuv youz haav bung, maaih kuv yiem naaiv, maaih kuv yiem naaiv buo kuv. Haav deix janx maaih deix janx youz haav. Liuz naaiv mv taux loh, 20 lengh hnyangx loh mv taux naaiv. Naaiv ndau ndiev maengx naaic maaih norm mbong ndiev maengx. Zinh ndaangc yie mbuo daaih wuov, bun haaix norm dorngx wuov maaih wuom cuotv nyei dorngx hnangv naaic. Wuov, cuotv mangc mv buatc lorqc naaiv. Tov daaih yaac maiv baeng fatv daaih mangc mv buatc. Hnangv nor dorngx naaic, wuom liuz ndiev baeng wuom faaux bieqc naaiv. Da'nyeic hnoi naaiv nyei hnoi yie mbuo daaih liuz, da'nyeic hnoi naaiv wuom faaux ndaangc dorh, nyei hnoi ndau ndiev go ga'lorqc. Da'nyeic hnoi faaux hlang dorh yiem jienv naaiv. Wuov ngaanc bung yaac maaih janx yiem. Nzoih ndau maengx bung ziqc mbaiv maengx bung yaac maaih janx yiem maengx bung. Janx buangv nzengc lorqc. ทหารขาย wuov heuc ทหารขาย wuov ngaanc wuov jiex wuov buatc diqv dien. Heuc ทหารขาย naaiv, nyei naaic. Mangc jienv maiv gaax oc, nor laengz zingh. Maaih deix norqc lorz ga'naaiv nyanc. Ndaix mingh ndaix daaih mbaa caangv ga'naaiv nyanc. Guanh nyei ndaix caangv. Ndau lorz ga'naaiv, lorz ga'naaiv nyanc. Guanh nyei ndau. Deix janx nyei wuov, janx ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv i dauh mi'aqv nor. Maaih dauh, i dauh, maaih dauh fu'jueiv duqv dauh, ninh duqv dauh 18 in, 18 ndoqv nor. Deix gorngv norm dorngx huaav wuov, dongh naaiv wuom baeng wuom bieqc nor, ga'naaiv dongh naaiv baeng wuom bieqc wuov. Naaiv ih zanc wuom gaax faaux hlang gau, lamh baeng gu'nguaaic naaiv mangc gaax. Wuom hlapv njiec mingh, zinh ndaangc mbuo hlapv njiec ndiev go daaih oc, gengh go gau mv zeiz sic. Naaiv zanc mangc jienv deix ndiangx naaic, maaih nzopv ndiangx huaav naaic, zinh ndaangc yie mbuo daaih mingh bung mbatc, mingh naaic mbatc naaic, bung naaic nyanc gau. Zinh ndaangc naaic mingh bung mbatc naaic nyanc gau. Yiem ndau maengx ndau, ndau norm dorngx naaiv yaac ninh mbuo bungx nzangv njiec ndau bung yaac nyanc nyei. Baac lauh naaiv ninh mbuo guon daaih, guon huaav bung mingh ninh mbuo zorc ndau norm dorngx naaiv, zorc norm bung naaiv mangc jienv mingh mangc gaax. Zorc ndau deix mbong naaiv, zorc naaiv. Ninh mbuo zorc naaiv, ninh mbuo tor nie ndapv daaih oc, tor nie dinh daaih buangv faaux daaih nor, ninh mbuo nzengc haih mbaang nor, ninh mbuo aengx ndapv nie huaav bung, ndapv nie camv nyei hoz nyei yiem huaav bung. Naaiv maaih ziex norm dorngx, ninh mbuo njang naaiv mbaang nor, naaiv yietv mbaang njiec ndiev nor, mienh daic nzengc camv daic oc, mv zeiz sic oc. Nor ninh mbuo zuqc zorc longx nyei, ninh mbuo mv bun mbaang nor, se daaih zorqv huaav bung guon mingh liuz, mv bun mienh bieqc mbatc mbiauz. Daaih mv bung, daaih mv bung, mv bung naaiv yie jauv go ga'lorqc, mv diex njiec naaiv yie jauv go. Yiem ngaanc bung, ngaanc bung yaac ndau wuov nzangv njiec nyei ngaanc bung, ndau naaiv se poiv yiem ngaanc bung naaiv go gau, faaux m'jiex mbong, faaux jiex mingh yiem m'jiex bung njiec. Go dingc loh yangh mingh huaav bung yaac ba'hnyangx mbatc nyanc nyei lorqc, ih hnyangx mingh ba'hnoi mingh nzunc mi'aqv, mv nyanc. Liuz nor mv hiuv duqv yiem ndau bung naaiv yaac, ndau deix dorngx naaiv yaac maaih, mv deix dorngx naaiv yaac maaih mienh njiec mingh mbatc nyei mv deix dorngx naaiv. Mv baac ih zanc mv hiuv duqv nyanc fai mv nyanc mv hiuv duqv, mv deix dorngx naaiv maaih mienh njiec camv ga'lorqc ih zanc. Zanc naaiv mv hiuv duqv. Ninh ndau hnangv maengx, ndau hnangv maengx mbong ni, hnangv maengx naaiv deix maaih janx yiem jienv naaic mbatc nyei ndau. Maaih janx camv dauh nyei yiem ndau mbatc mbiauz ndau. Yiem yie mbuo bung mbong ndau naaiv maaih camv nyei janx. Mienh daaih camv nyei lorqc, yietc jauv nzuonx biei biaa dauh mi'aqv, liuz biei biaa hmuangv mi'aqv, gorngv mbatc mv duqv nor. Ninh mbuo ndorm 5 mong bienx taux naaiv daaih, lungh mv njang taux naaiv daaih, mbatc gau mv duqv nor. Liuz naaiv njang naaiv domh njang mv jiex bung naaiv gengh hlo gau, jangv gau, lorqc mv zeiz sic lorqc, ndo gau. Naaiv mbiauz maaih hlo gau, maaih dauh 120, 110 pauh nor mv baac lorqc. Daaih yiem naaiv, daaih yiem naaiv nyei liuz, daaih mv gaengh daic lorqc, mienh yaac mbatc mv duqv. Ih zanc nor hlo haic loh, ih zanc nor. Naaiv mbiauz ndaauv jiex se hlo gau, gauh hlo mienh gengh hmz luoqc ziepc lengh. Wuov daaih baeqv lengh pauh, 200 pauh nyei dorngx beiv lorqc. Hnyangx yie mbuo mbatc duqv dauh yiem ndau daaih, daaih hlo gau, biu cuotv gu'nguaaic daaih, daaih hlo gau, gauh hlo mienh lorqc daaih. Daaih zuqc dangh hnangv daaih japc japc nyei daaih hnangv nor, diuh longx daaih nzaetc nzaetc nyei mingh, mingh deix dangh dangx mi'aqv. Nyei diuh hlang naaic, 50 pauh nyei diuh hlang mingh deix dangh hnangv suiz wuov, Power Pro nyungc wuov hlang wuov. Mingh deix dangh hnangv daaih ndetv dangh dangx mingh oc, hlo daic oc ndau naaic. Aengx jiex daaih mbatc mv duqv loh, mbatc mv duqv, mv buatc aqv. Taux 11 norm ziangh hoc jiex loh naaiv. Yie mv buatc dongz dangh. Yie dangh mv buatc dongz dangh taux 12 norm nor suiv dorngx. 12 norm ziangh hoc nor suiv dorngx. Gu'nguaaic suiv mingh nziaauc ganh norm dorngx hnangv lorqc. Daaih mv maaih, maiv dongz daaih. Daaih janx nzangv taux maengx daaih wuov. Hiuv jienv taux maengx daaih. Mbuo gorngv, yie mbuo gorngv ทหารขาย wuov jiex wuov. Jiex wuov ทหารขาย. Naaiv ninh mbuo goux naaiv njang nyei dorngx, goux njang nyei janx, hungh jaa nyei dorngx, hungh jaa goux njang nyei janx zoux gong nyei naaic. Naaiv deix nzangv nyei naaiv baac hiuv baac daaih mv duqv mv baac lorqc. Sau daaih hiuv jienv mingh mv baac maaih ziangh hoc mangc gaax nor bungx duqv biei dauh njiec maaih norm, maaih norm wuov, bungx duqv biei dauh njiec maaih norm dorngx, maaih norm njang-nzou, bungx biei dauh njiec naaic, yie naaic hiuv, yie naaic mbatc wuov deix yie naaiv, dorh jienv daaih naaiv mbatc. Daaih juangv daaih, mbiauz biu saah maengx nyei, mbiauz biu maengx nyei. Buatc mbiaapv dau maengx nyei. O, deix aapv. Maiv zeiz mbiauz aapv. Mangc aapv, deix aapv, aapv mbiaapv cuotv daaih. Ga'naaiv nor fatv gorngv mbuo yapv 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 ndaix jienv. Yie mbuo mi'aqv loh, siou ziangx ga'naaiv daaih, ninh zungv nyiex jienv loh, nyiex jienv ga'naaiv mi'aqv. Yie mbuo suiv dorngx aqv, naaiv nyanc. Dong yietc dangh, maaih dongz nzunc baav nor, orn deix hnyouv yaac mv dongz yietc dangh liuz nor, njang gaax ndongc naaiv hlo ndongc naaiv jangv. Mbiauz yaac maaih hlo gorx, mv baac mv daaih nyanc, mbiauz dorn yaac mv daaih nyanc. Yie mbuo suiv njiec ndiev jouh ndiev mangc gaax hnangv nor. Naaiv laengz zingh oc, gan jienv mingh mangc gaax oc. Yangh jiex jauv mi'aqv.